Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар хулисенчи хваттер пайҫисен ыйтӑвне паян правительствӑри ӗҫлӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин нушаллӑ строительство объекчӗсен шӑписене еплерех татса пынипе интересленчӗ. Правительство ҫуртӗнче строительство организацийӗсен ултав серепине лекнӗ Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулисенчи тӗслӗхсене тепре пӑхса тухрӗҫ. Кашни объектри йывӑрлӑха уйрӑммӑн тишкерчӗҫ. Йывӑрлӑхран тухмалли меслетсене шырарӗҫ. Кун йӗркинчи пӗрремӗш ыйту – спутник хулари Кӑнтӑр урамӗнчи виҫҫӗмӗш позицири лару-тӑру. Пая кӗрсе ҫурт тӑвакансем унта 28-ӑн пулнӑ, халь 18-ӑн юлнӑ. Тепӗр вуннӑшӗ хӑйсен хваттерӗсене ытти ҫын ҫине куҫарнӑ. Вӗсенчен пӗри пурӑнмалли ҫурт-йӗр условисене лайӑхлатмалли черетре тӑрать. Кашнине шар курнӑшӑн 100 000 тенкӗ тӳлеме палӑртнӑ. Алза строительство организацийӗ ҫак ӗҫе 9 миллион тенкӗ ытла тӳлесен ӗҫне ҫитерме килӗшнӗ. Хальхи вӑхӑтра кӗрхи ҫанталӑка пӑхмасӑр чӳрече лартса пӗтереҫҫӗ, газ ямалли хатӗрсене хута яраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче унта хваттер хуҫисем пурӑнма куҫӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗтӗм ҫулне тума палӑртнӑ. Шупашкарти Элкер урамӗнчи ҫурта пӗлтӗрхи октябрь уйӑхӗнче хӑпартма пуҫланӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пая кӗнӗ 117 ҫын Ҫӗнӗ ҫул тӗлне хваттерлӗ пулмалла. Ҫуртӑн пӗрре иккӗмӗш позицири строительство монтаж ӗҫне октябрьте, виҫҫӗ-тӑваттӑмӗшне декабрьте вӗҫлеме палӑртнӑ. Шыв канализаци пӑрӑхӗсене ӗҫе кӗртме документсене хатӗрлеҫҫӗ. Килес ҫулхи иккӗмӗш кварталта унта пурӑнма куҫӗҫ. Тырпул урамӗнчи кирпӗч хурас ӗҫсем октябрьте, шалти юсав ӗҫӗсем декабрьте вӗҫленме тивӗҫнине пӗлтерчӗҫ. Ҫак ҫуртри хваттер хуҫисем хӑйсен уҫҫисене ҫулталӑк вӗҫӗнче илӗҫ. Хальлӗхе вӗсене ҫӗнӗ ҫурта лартакан нумай тарифлӑ счетчиксемпе тивӗҫтерес ыйту канӑҫсӑрлантарать иккен. Унсӑр пуҫне Атӑл илемлӗхне курма пултарманшӑн кулянакансем те пур. Фучик урамӗнчи 30-мӗш ҫурта 2007-мӗш ҫулта никӗсленӗ. Чӳречесене лартса пӗтереҫҫӗ, урайсене сараҫҫӗ, пӑрӑхсене хута яраҫҫӗ. Канализаци проектне йышӑнас енӗпе хӗрӳ ӗҫҫи пырать. Анчах газ ыйтӑвне халь те татса парайман. Ҫавӑнпа Иван Моторин 2014 ҫулхи строительство объекчӗсен реестрӗнчен пӗрне кӑларса ҫак пӑтӑрмахлӑ ҫурта кӗртме хушрӗ. Ӳлӗмрен газ ыйтӑвне ҫӗклемелле мар терӗ вӑл. План тӑрӑх 67 миллиона яхӑн тӑкакланма палӑртнӑ. Анчах та ларура ку хак питӗ пысӑк пулнине асӑрхаттарчӗҫ, ӑна тепре пӑхса тухма сӗнчӗҫ. Шупашкарти тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх тата трактор тӑвакансен проспектӗнчи объектсене республика правительстви куҫран вӗҫертмест. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 68 миллион тенке ларать. Суд урлӑ тавлашакансем пулмасан ҫак объекта декабрьте сутма кӑлараҫҫӗ. Ҫапах та ларӑва хутшӑнакансем ӑна туянакан организацисем сахал пуласран шикленнине палӑртрӗҫ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.